Ég er að fara af. Það sé bless bless. Halló. Og kvöldið þið eru að hlusta á Úti að labba þátt númer fjögur Jóhann heiti ég og þetta The JLR Podcast Network Jó, þetta hlaðvarps ég man ekki náraði fyrir networkinu fjórði þáttur í íslensku tíundi ef talið með enskuna og japanskuna og hundurinn brjálaður getur heyrt henni í bakgrunn hann missa vitið þess að ég byrja að fara út að labba og spjalli mækin búir að svolítið langt síðan hann nú einföld ástæðan fyrir því ég var fyrir smá meiðslum bakuð var það bara allt einu gat varla staðið lappinnar hann fyrir tveim vikum síðan það var það fyrir tveim jú, það var svona fyrir rúmum tveim vikum síðan og það var bara það var svakald í held ég þurfti að fara að vinna hana daginn eftir sko partur að vinna vinnunni það sem ég klæðist upp í frekar flottan smekk nei, nú ekki smekk hvað það að kalla það er Hemsson Hempan nei, hann og rættjúsbræðra brandur hennar rættjúsbræðum nei, það hann að giftinga dæmi sko og ég mér leist ekki þá sko, ef ég get ekki staðið lapinum þá get ekki staðið eitthvað bak við eitthvað alltaf sko. Og hérna ef þú eru að spáðið okkur að heyrist kannski meir en venjulega ég núna ekki lengur að nota fartölvuna Ég bara fengið mér nýjan síma núna daginn og var að fikta þeim síma og pröfa að tengja mikrofón við hann og vitið menn, svín virkar. Ég get bara að taka upp bara beint sem sem hefur í síman með nýja, með þessum hennar flotta blue Yeti Nano mikrofón. Gallin er sá, ég sé ekkert sko hvar ég get breytt, þú veist hérna gain á mæknum. Mig grunar þetta sem mun hærra en venjulega sko ég held svolítið langt, mæknum langt frá mér ætla að vona sig ekki ómikið hérna of mikil bak hérna hljóði í bakgrunni sem er að trufla sáttin trufla það var bara ekki var mikil háaði þetta tók sinn tíma að koma út úr mér veist alveg bara, minnst ég heyra ógeðslega hátt í bílum hérna koma nánátt mér ég held að mikrofóni sem stiltur alltaf hátt upp en það er góða við það samt nú ég bara með farsímann hérna í bóðina vasanum og engin taska, ég bara held á mikrofónum og út að labba og hérna náttúrulega með hanskan á mér djúfusi skuldi maður ég ætla hann ekki að blóta fyrir þá sem eru að spila hérna úti að labba hérna bingo leikinn og ég búin að blóta þannig að það má merkja við það en hérna svona áður en ég fer að breyta alltaf hérna það sem ég er að tala breytum við fannst þetta já, hérna
Já, mér leist ekki það. Ég held ég get ekki farið í þessa giftingu og svona ég lá bara í rúmi heilan dag bara svona og hérna gerði ekki neitt. Hætti alveg að fór ekkert í þrega neitt og svo bara næsta dag, þú veist, þá gat ég alveg staðið að lappina en það var ennþá mikill verk sko. Og þú var bara, svo náttúrulega bara fór í til læknir og hann sagði bara og það var að slappa af, ekki taka svo mikið á, taka smá hvíld og ég bara, já ég raun, bara 1-2 vikum, ég bara ger ekki neitt, ég bara liggja. Ekki það, þú veist, hætti alveg fyrir rækt og fór ekki út að lappa sko. Og núna er ég búin að leiða mér að fara út að lappa og fara í smá ræktina. Tveim vikum segja, en þú veist, það er eitthvað svona smá verkunan er svona hægri hliðinni við mjöðmina, sem þessi. En hérna, samt ekki neitt svakalegt, sko, ennþá. En ég bara tekur svona, ég svona byrja rólega. Það er það sem áhver að gera eftir miðslinn, sko. Ég þarf nú ekki að segja eitthvað frá því, ég held að þessi sé alvitað. Bara byrja rólega eftir. En það er gott að geta að fara út að labba, sko. Það er það að fara að vanda eitt svona góðan þátt. Eitt góðan þátt, það sem ég fer út að labba. Ég satt það sem ég er í gangi heima hjá mér og svona. Og svo líka bara upp á fjölbreytnina, þú veist. Ég er ennþá, það er hugmynd fyrir lag, komin, sko, en það er ekkit búið að vera að vinna í því. Það er engin sketch ennþá svona leiðinni. Langar að fara að gera eitthvað aftur, pröfa að reyna að gera eitthvað sko. En svo líka það, mér langar ekkit endilega að hafa bara á einum tungumáli, maður langar að pröfa það á öðrum tungumálum. En hérna, fókusinn hefur svolítið farið yfir í hérna kvikmyndaþættina Watch This. Og hérna, sem er alveg skilinlegt af því það er sáttum ekki bara eingöngu ég heldur eru það hérna vinur mínu sem taka þátt í þeim þætti og hérna og það er svona virðist vera svona áhuga fyrir því að taka þátt í þeim þætti og það skrýtna er að á YouTube þá er einn þátturinn, hann er alltaf núna sem sé, hann er komin hana vel yfir hann komin yfir hana 100 views og hann komin yfir langt undan hínum þáttunum í views og það er hérna fyrsti hérna þátturinn sem gerði minna What's This, Jó Eil frændi minnum hérna kvikmyndina The Mad Adventures of Rabbi Jacob sem við gerðum hérna bara já fyrir 2 mánuðum síðan, það var allt í einu fór það svona rjúk upp fyrir svona nokkrum vikum síðan og það er rjúkaði, það er ekki eitthvað svakalett en það er alltaf að koma meira og meira views á það á meðan kannski annað hefur stoppað og það virðist vera einhverju hefur sett þetta á playlist myndbandið og svo er eitthvað bara, þú veist, fólk er að leita þessari mynd og hérna er að það er hérna þetta er svona að hafa allir talað svona frægumyndina, það kannski hafa ekki allir talað með þessar svona gamlar klassískar erlenda myndir sem kannski er ekkit heimsþekktar þannig að ef maður er að kannski að tala svoleiðis efni sem ekki margir aðrir er að tala þá þegar einhver leitar sér að því það er ekki mikið vídeo þá kannski kemur svona vídeo sem maður bjóð til það mun fyrr upp í leit heldur en til dæmis núna seinat gerði við hérna The Rise of Skywalker nýjastu Star Wars myndina og ef þið viljið vita hvað mér fannst hana bara endilega hlusta þáttin en ég geti satt í fljótu orði bara með því sorglasta sem við séð hvernig Star Wars hérna Star Wars hérna myndar sér en fór alveg til fjandans en hérna, ég ætla ekki að eyða þættinum í það ekki, ég er búin að eyða öllu þýpúður í þeim þætti eins og mér svona gruna það sá þætti það er erfitt fyrir fólk að finna þann þátt að því það er svo komið svo rosalega mikið af Rise of Skywalker hérna vídeum, það sem þeir eru að hérna,
þannig að gaggrína myndin að það þú svar í gegnum að farum í gegnum allt sem gerist í myndinu og það er röndalega sláðvörpur og klá á netinu þá blessum mynd þannig að það er svo mikið úrval að þá bara tínist okkar myndband í þeim sjó en hérna aftur á móti eins og með fyrir hann myndina hérna Le Aventures Ég kann náttúrulega ekkert fransk, en ég að reyna að segja Les Aventures de Rabbi Jacob, eitthvað svo þess. En hérna, já, það er ekki mikið kannski vera að tala mikið þessa mynd. En það hún gömul og frönsk og ekki, þú veist, ekki sem sett, en aftur á móti, ef maður er að búta eitthvað svona myndband hana, þá fólk sem er að leita sér eitthvað að þeirri mynd, þá er minn stærri mögulega að finna okkar myndband þar sem það er eitt af þeim fáu þá en þú veist, það sem er grunar það kannski sem ekki að marka það þegar ég leita myndbandina því að ég held að það sem YouTube gerir er að YouTube kemur og sýnir strax hérna myndbönd sem þú varst að gera að leita af áður fyrir og þá kemur mitt myndband upp mjög fljótlega í leitinni sko En á þó ég maður veit ekki, sko, hvort að Vá, var þetta ég? Já, þetta var ég Ég stið á eitthvað járn og djúl hlýrið sátti ég maður Ég blótaði eftir fyrir ég Nei, það er greinlegt að mikrofónin sé að pikka mér og heyrði þetta Það var hérna kona í hérna hjóla fram hjá mér Það heyrði vel í reiðhjólunni Og þann er barinn sem er opinn En ég ætla ekki að fara inn Alltaf fara til fjandans með þess að helvartis koronu veru, ég veit að ég er enda að blóta Það var bara að hafa það En hérna Var ég búið með það sem ég ætla að segja podcastið Já Var ég búin að segja Ég er svona að fara tilbaka og tjekka og hvað ég sem búin að segja allt sem ég langar að segja Og hérna var ég búin að segja allt sem ég langar að segja með minna Bakveikin Já, ég held að Já, chain of flow Eða hvað heitir það, það svona, hvað heitir það sem það fyrir svona í hring, ég veit ekki hvort þið lendið því, ég veist að vera að hugsa eitthvað sem leiddi þið út í það, ég hugsa eitthvað annað og svo leiddi það út í það, ég hugsa eitthvað annað og svo fóru það svona í hring, þá var ég ofta komið tilbaka með það sem ég var að hugsa fyrst, af því þið lendið því, ég er að spurja eitthvað sem ég veit ekki hvort það sé eðlilegt hjá mér eða hvort það sé, þú veist bara, Nei, ég veit, þú veist, hvort að aðri gera það eða hvort þið sé bara eitthvað rugl í mér Það er með hugsun sérstaklega það með róta labba og hugsun eitthvað og það leiðir út í aðra hugsun en svo allt er komin tilbaka Stundum lendi ég því ég fer ekki tilbaka, stundum lendi ég því ég er að hugsun eitthvað og það fer út í aðra hugsun og fer út í aðra hugsun og svo fer ég hugsun Af hverju var ég að hugsa um þessa hluti núna? Og þá fer ég alla liti aftur tilbaka, já það þegar ég var að hugsa um hitt og það er ég að fara aftur tilbaka ég er að missa andan okkur ég svona það er bara svona langt síðan ég fór út að labba ég er reyna að tala og mikið held ég en hérna já hugsun sem leiðir að staða inn í aðra hugsun sko eitthvað annað já ég vil lendi því ég maður fyrir í hringin sko Og svo ég lendi því að ég bara endaði á einhverju hugsun og ég bara hugsaði, hvað okkur ég spá í þessu og þá þarf ég og þá fer ég alla leið aftur tilbaka. Það var einhverjinn að vera aftan mig, ég veit ekki hvort það sé heldan mig ekki. Ég er náttúrulega alltaf með paranóið þegar ég fer út að labba svona með mikrofóni. Sett eitthvað eftir að ég var stoppar hana daginn hana. Það er endur úr svolítið síðan, ég man ennþá vel eftir því, sko. Ég bara, hann var eitthvað af mig. Ég held að hann var einhver psykopat Nei Ég ætla að segja Nei, býtnu nú við Já, hann er að beygja, ok Hvað haldið þið? Að býtli hann að hann næstu búin að stoppa hennar við hliðanum bara eitthvað Nei, ekki er hann að stoppa bara eitthvað Ræða við mig eins og gerðist hann daginn Og ég var að tala um það En neini, hann var bara að beygja hana inn í, veistu gutt og rugl hann inn í maður, ég held að allir séu eftir mér Maður stundum fær þá tilfinningu, ég veit ég á hverju, það bara gerist Sko, núna er ég með þetta í símanum
eins og ég var að segja á hann, ég ekki lengur með fatölu og það náttúrulega endalist að fólki labba hérna í kringum mig, maður, ég þóri ekki að stoppa og líta bit tilbaka, þá bara kemur strax eitthvað fólk og starir á mig. En það allt í lagi að mér líður betur samt að með íslenska podcasting gangi að bulla bara íslensku þá, þú veist, það verður alveg fyrir getur mynd á mála, þið mun ekki skilja hann ekki, skilja ekki raskat, sko. Það mun verða reyndar hann að þeir gerir það á íslenskunni, sko, nei, hann á japanskunni, þá, þú veist, þá vil ekki fyrir eitthvað að segja eitthvað, þú veist, eins og seinasta japanska dæminu, ég bara fekk trillingskast, þessi lánamál er að gera mér svo brjála og ég bara öskraði eitthvað, hvað, okkur má ég ekki búa á Japan, ég búin að borga skatta í morgar, þannig, þú veist, það var bara þykir leitt fyrir hérna, ég þess að er reyndar bara starfsökun á því hannig lok podcastins á japanska dæminu en bara þótti leitt að þetta endaði með því að ég fór bara eitthvað bara algjört að ranta einhver trillinskast þannig yfir þessum lánamál og núna er mér orðið bara veist, þetta er náttúrulega bara þessu skrítið ár sem betur fer unnu leikust titilin leið mér aðeins að kíkja hann á símann. Hérna er smá galli, sko. En ég ætla, þú veist, ég get léttilega kýtt á símann ef ég bara hérna nota hérna buttan, sko. Skannar fingrafar, sko. Gallilinn sá, það eru svo kalt úti að ég hérna með hanska. Hvað hljóð var þetta? Hvaða hljóð var þetta? Var þetta hljóður mér eða hljóðum frá öðrum? Þú ætla var þetta skrítið hljóð. Ég veit ekki hvort það var þetta hundur eða froskar eða ég er svona ok, allt í lagi, það er ennþá upptaka í gangi. Ok, nú problemu. Þannig að allt því ég með hanskana með, þá var þetta ekki eins létt að þetta er svona svipað mikið leiðindi að tjekka á upptökunni. Núna er þetta, ég með hérna póka hérna, nei, hérna vasa hérna fyrir framan jakkan. Þessi tíma tók að henda sér nóni. Þetta er allt í lagi. Ég lúna ég ekki að reykist yngri takka, sko. Ok, ég datt hann á út í smástund. Og ég veit af hverju, það er hérna. Þetta er ekki nógu sterkt, þetta er sko millistykki sem ég búin að kaupa hér. Það eru við erum hérna í smá tæknilegum erðileikum hérna. Snúran er eitthvað að ruglast, eða sem sé ekki að rugla, hún er bara einhverju fokki núna. Það sem sé, ég rétt svo snýri aðeins á símanum og þá bara datt allt samband og þá stoppar náttúrulega upptakan. Leið að sambandið dettur út. Þannig að nú þór ég varla að fikta mikið með símann ofan á það, það er einhver bíllina sem stoppaði fyrir framan sjoppuna og er núna bara hérna beint fyrir framan mig það sem ég við hérna með svona lítinn garð, lítið leiksvæði og ég veit ekki á hverju hann er hann, hann bara fer ekki áfram, það er engin traffík, hann getur auðveldlega farið af stað. En hann er bara beint fyrir fram, hann er bara eitthvað nálað, ég veit ekki hvað er í gangi maður, hef verið að njósnaði mig. Mér er anskotans, ég skil ekki þessum bíl. Hann er langt frá sjoppunni, hann er ekki nálað, hérna, hann er alveg við veginn, það er engin traffík, hann er ekki að bíða eftir því að komast inn á veginn. Helvítis, nú sko ég er... En ég nenni ekki að vera að spá í þessum bíla því ég hef áhyggjur með þessa línu hérna, sko. Spjörlínuna. Nú þannig aðeins að setjast bara hérna niður og sjá þess að þetta er ekki að fara dett út aftur. Því eins og ég segi, það er alveg óþólandi að hérna þurfa alltaf að endur þessa upptökuna aftur og aftur. Já. Dettur smá út. Er í lagi núna. Ok. Ok, þetta er svo sem ég lagi núna en sko, nefnilega þetta er ekki nógu gott, það er róslega þægilegt að vera bara með símann og þú eru ekki að spá hérna
Og við erum með þess að fartölu með sér hana. En hérna, hins vegar, sko, það ekki nóg gott ef þetta svona slæmt þessi lína, sko, eða þessi USB-lína ef ég hérna missi samband svona fljótlega, sko. Veistu, ég ætla að labba ég bara hérna frá þessum bíl og svo sjáum bara hvað gerist. Kannski eru þeir bara að bíða hana eftir einhver öðrum, ég veit það ekki, en þetta mjög furðuleg stað til þess að bíða. Er ég hérna langt frá sjoppunni, beint. Fyrir framan garðin sem ég fór inn í, svona leiksvæði sem ég fór inn í til þess að reyna að laga símann. Nú held ég svo astnalega á símann, sko. Hann bara hafa það. Ég lítið með þetta. Ok, það er einhver að hlaupa, en ég held að þetta sé bara einhver hlaupakappar. Leitum við, svo bara leifum að hérna hlaupa fram hjá mér. Sjá hvernig það fer. Hann fór auðvitað aðra leið sem betur fyrr. Þetta er að byrja eitthvað svo hérna undarlega. Þetta aftur út. Ég búin að fatta hvað þetta er. Þetta er stikkið hérna inn í símann. Milli stikkið. Það var eitthvað smá hangandi bara. Var ekki alla leið inn. Þannig að núna er ég bara held í hérna stikkinu niður. Sett símann þannig í bók, hérna í vasann hjá mér. Stikkið snýr upp. Þannig að það er ekki, sko, átráta aflið, sko, er ekki fara að draga það niður. Ef þú skilur hvað ég meinar. Þú, þið, sem eru að hlusta. Ok, höldum við sem áfram. Nú er ég, sko, þegar komin svona leiðilegt svona, fyrst komur að segja. Svona pyrringurinn er byrjaðar. Það er svona þegar þetta er svona, það er eitthvað svona ekki eitt heldur annað og annað. Það er svona loksins fann út að labba aftur og þú veist, ég er að lenda í því að það er sím, eða þú veist, það er gaman að vera með símann en ekki fartölu, en þá allt inn er eitthvað vesið mér, eitthvað millist ekki, nú er alltaf stoppa upptökuna og endurræsa upptökuna og þó var einhver bílan að byrja. Parkaði þegar hann beint hann eiginlega fyrir fram að mér langt úr á sjoppunni og bara ég veit ekki hvað er í gangi. Eins og segi, maður veit ekki hvað er, þú veist, ég held að, þú veist, ég væri ekki, ég myndi ekki vera svona paranóid eða þessi gaur hefði ekki hann að stoppa mig hann fyrir mánuð og tvei mánuð síðan. Hefði það aldrei gerst, þá væri ég ekki að pæla í hann öðru fólkinn í kringum mig, þú veist. Það er alveg fucking rugludallar hérna út í Japan til, sko. Það er svona, þú veist, þetta er allt, þetta er meira hluta, er þetta allt fínt fólk, sko. En það er alltaf ein og ein sagan sem kemur fyrir í fréttunum með einhverjum algjörum geðsjúklingi, sko. Maður veit aldrei. Aftur á móti, ég hef ekki ágjörð því að líti út þessu einhver furðulegu nági að því að snöndum sér stelpur hérna á reiðhjólum sinum. Skellir hlæði upp úr eins og núna og þá er að þið þurfir að tala við vinsinn gegnum símann, að sem er svona eitthvað, þú veist, í gegnum hérna video call, hvað er það, FaceTime eða eitthvað, þú veist, og þá hérna sem er alveg sama, sko, hvað fólk finnst, við bara hjóla, spjalla skýt saman hvað fólk finnst, kannski ætti þeirra alveg eins. Ég meina að við sleiti er ég eins, veist ég er að gera þetta, fara bara út svona og bulla við sjálfa mig. Svona er þetta. Allá hana, ég man ekki nýsum hvað ég var að tala um hérna, þegar ég fyrst hann var að missa sambandi. Jú, ég var eitthvað að tala um að fara að tjekka upptökunni og svo tjekkaði upptökunni og svo stoppaði upptökunni. Djúvöllin. Þegar ég er að taka eftir einu núna, þessi bílar, ef þeir eru að fara eitthvað raðar en venjulega, þá heyrist það allt of hátt í því, maður. Andskotinn.
þetta eftir að hljóma voru glóðum hátt í upptökunni, sko. Ég finn það sjálfur, ég þori ekki að tala of nálægt mæ, mikrofónunum, sem sé eins og venjulega. Það sem að, hérna, mér finnst ég heyra alltaf hátt í sjálfum mér. Og kannski verður það raunin, kannski er upptakan of há í símanum, sem sé. Eða of hátt geinið. Þetta náttúrulega er svona hálgjört tilraun að taka. Þetta fyrsta sinn sem ég að nota ekki fartölvu heldur ég að nota nýja kemsa mín. Það ég ætla að fara inn í götu sem enginn vonandi. Það heyrist of hátt í bílunum. Einhver tíma langar mér nú að fara með þetta hlaðvarp nálægt miðborginni, sko, senda ég. Bara fara út á röldi og byrja að taka upp en náttúrulega bara maður vill ekki, sko, ég ekki með grímu, sko ég náttúrulega úti og ekki að fara nálægt neinum, sko og það ekki að þetta náttúrulega algjör það alveg social distance í gangi, maður segir það en bara svona hvað maður að segja, ég svona reyna að það væri svo gaman að vera með hérna svona mannlífið í bakgrunn og sjá hvernig það hljómar ég held alltaf þessi svo góð hugmynd að fara inn svona götur sem er ekki mikið traffík og mikið fólk en það sem lítið ljós að það verður alltaf jafn óhugnalegt að labba hérna eitthvað inn með eitt með mikrofón halló er einhver annað vá maður misti heyra í öllu ógeðslega hátt Hér einn lítill steinn, sjá hvað gerist þegar ég sparki hann. Heyrist vel í húnum eða ekki? Það heyrist meir en venjulega núna heldig. Þannig það hátt stillt. Ég. Það bra á það. En já, það minnst okkur því að ég leist mér að hreyja mig aftur. Leist mér að fara að taka upp þessi hlaðvörp aftur. Það sem ég út að labba leift mér að fara aftur í ræktin og taka aftur á því leift mér að já, bara svona fara, þú veist, það ekki vera mér ómiklar ágjur að finna líkamanum en þú veist, maður náttúrulega þarf ekki hafa einhverja ágjur, sko sérstaklega þegar eitthvað svona gerist því maður, það hefur verið ríkalegt eða þetta er gert samdegi sína giftingunni Og ég hefði getið að, ég bara getið ímyndum að vera hann og satt bara, ég get ekki staðið, hvað hefur að gera, ég get ekki setið fyrir aftur aldarið, þá sér mér enginn, ekki get ekki láta einhvern halda mig uppi, djúlega hefði það verið skrítið, það hefði verið stórfurulegt. Ég er hérna mjög nálægt hérna sundhöll, þar sem er líka rækt á annari hæð. Þetta er staðurinn sem ég fór alltaf á fyrst, sko, kvöldið. Þegar hérna, það var svo þægilegt bara að fara hérna kvöldið eftir kvöldmat. Og ég, hann byrjaði þá fyrst hér, sko, seint að kvöldi alltaf að reyfa mig. Þrisvar í viku. Svo hérna ákvar að því, það er ekki nóg mikið, eða þú veist, það er alveg nokkur tæki, en það er ekki mikið með hérna lóð og svona. En þá vildi ég fara frekar í stóran en að íþjóttasala en þá þurfti ég að fara miklu fyrir að deginum til og það fannst mér verst að því þá var ég alltaf bara eitthvað svo döð þreyttur við daginn, ég veit ekki hvað það var en það núna sko núna þegar ég er að gera það fyrir svona mótnana þá fyrir svo fyrir mér finnst ég verið svo vel vaknaður alltaf eftir að bara því ég mættir að minna, ég er bara alveg gláðvakandi og ekki vesen, sko. Það er allt annað held ég. Þannig að þetta, mér finnst þetta svín virka annarkvort sko strax daginn, eða sem þessi strax morguninn að fara út að hreyfa sig eða bara hann að allra sinnast um kvöldi. Ég veit ekki hvort ég er að heyri sjálfum mér labba þegar heyri einhverjum öðrum labba. Ég er alltaf að líta fyrir aftan með maður. Þetta er alveg óhugnalegt hvað Það heyrist hátt í mér og þá bara held ég að sé einhverjum nálægt mér en það er ekki nálægt mér.
Þetta er alveg kolrugla, maður. Alltaf heyri eitthvað huga hljóð. Það er hérna að labba hérna fram hjá búðinni sem í stundum við farið að versla. Heitir Yamazawa. Við Íslendingar eru frekar lélir í setunni. Ég tekið eftir því bara, eða kannski er það bara ég, kannski er þeim mjög betri en ég en hérna. Enska og japanska setan. Ég myndi segja nú betri ensku setunni en hérna. Japanska setan er bara, hún endar að það er allt S bara, endar allt sem S hjá mér. Zenbu verður, Zenbu. Og hvað annað að setu. Já, það er náttúrulega Suzuki, bíllinn, Suzuki, bílaframleiðandinn. Maður segir þetta fljótt á íslengum, Suzuki. Það var einhvern veginn að byrja fyrir aftan mér, hann alveg bara, hjartofallið að leita á hann. Ég var henni að labba og núna hleypar inn í burtu. Þetta var frábært. Ég var að tala í mækinn Suzuki. Leit fyrir aftan mig og þá var einhver fyrir aftan mig að hlusta, eða hlusta var nokkla með headphones eða eitthvað, hlusta eitthvað. Sá mig í smá stund, rökk smá við og hérna okkur að labba í aðra átt. Herðu, þetta er einhver rugglað allir maður. Hvað er hann að gera? Hann hljópa aftur tilbaka inn guttana. Þetta er einhver keksrugla náungi, ég er farinn. Og hvað er að gerast í kvöld? Djúfiðis paranói er í gangi. Það er líka, það er eitthvað allt. Það er eitthvað rugg. Það er eitthvað í gangi með fólkinni í kringum mig. Þessi náungi hljópa aftur tilbaka þar sem... Ef hann kemur aftur hérna. Ef hann hleypur hérna aftur fyrir aftan mig, nálaugt múli. Nei, herðu, nú veit ég. Fyrirgeðu, ég veit af hvernig hljópa aftur tilbaka. Það er búið að loka búðinni. Ég held að hann var í keksruglaður. En svo núna þegar ég labba bara hérna fram hjá búðinni, kíki hérna með fram. Nei, býttu nú við, það er ekki búið að loka búðinni. Hvað það ruglir þetta? Hún er ennþá opinn. Hvað klukkan er? Nú má sjá. Já, hún er ennþá opinn. Það er fólk ennþá versla. Það er fólk ennþá að fara inn. Búðurinn er ennþá opinn. Ég veit ekki hvað það djúp. Þetta er aðeins merkilegt. Þannig hann hljóp, hann var hann eitthvað stöðar að labba fyrir aftan mig og svo hljóp hann í aðra átt um leið og ég, hann sá mig og svo hljóp hann aftur tilbaka frá þeirri áttu. Ég veit ekki, þetta er ekki, þú myndir ekki, hann, þú getur ekki samt þess að ég fara út að hérna hlaupa upp á hérna, þú myndir ekki, þú veist, jogga svona, sko. Ég myndi ekki fara eitthvað svona skokk eða þetta er hann var ekki náttúrulega í neinum leit ekki út fyrir að vera svoleiðsfötum að fara út að skokka og svo skokka maður ekki svona maður leipur ekki einhverja smá vegalengdi í þess átt og svo aftur bara tilbaka. Það er ekki ekki þrugla maður. Nei, ég ætla bara að fara nálað aðalveg innum aftur eða það heyrist og hátt í bílunum. Sveigjættan er þetta bara búður einhverja. Ég minna að þetta er náttúrulega, ég sagði að þetta er hlaðvarp þar sem Jóhann fer út, þar sem ég er að tala sjálfum í þriðju persónu, fer út að labba og tala allt um það sem hann hugsa um og það gæti eitthvað áhugavert gert á leiðinni. Ég myndi ekki segja áhugaverð, þetta er bara búður eitthvað creepy dæmi í gangi. Ég veit ekki hvort ég sé eitthvað ekstra paranoid eða hvort það sé ykkur. Það sé ekki einhver vitlis að heimni. Herðu, hérna er kökubúð. Ég gleymi alltaf að kíkja þess að búð.
algjörð, þetta bara svona tertur og kukur og ekkert annað. Ég alveg síðan áður og tekið eftir en, þú veist, glými alltaf, maður það veistu, nú held ég veit ég hvað mér langar að kíkja fyrir jólinni. Upp á að kaupa einhverju svona jólakuku. Helviti það þetta gott. Gott að ég tók eftir þessari búði, ég man eftir, ef ég búin að gleyma henni, þú veist, en ég ætla alltaf að mér einhvern tímann að fara og núna, hörðu, tilvalið fyrir jólin eftir að fara ágað. Og þó ég veit ekki hversu miklu jólaskap ég núna, það eitthvað lélegra en venjulega. Ég held að sé nú þessu ári að kenna, náttúrulega upprúnlega plani í byrjun þess en að byrjun 2020 þá voru við sko að skipulegja að byggja hús einhverstaðan í hverfiðana fyrir vestan senda og það átti að vera tilbúið fyrir desember og við verum flutt inn fyrir jólin djúll var ekkert út úr því maður og hvað þá sem við ákveðum að hérna kaupa þessi húsnæði sem verður þegar sem hefur verið þegar byggt og bara 10 ára gamalt eða eitthvað svo fínast ástandi og svipuðu hverfi og það svo stæði við fengið að kaupa það hús að þau geta flutt þar inn fljótlega og það var ekkert úr því heldur en það var ekki jól á nýjum stað basically. Í stað þess þá erum við jól núna í minni stofu af því að við ákveðum að færa stofuherbyggi út og gefa þeirna dóttir okkar þeirna stofuherbyggi og þá var og úr því varð minni stofa en sem þessi er ekki lengur tvöfald stofa eins og við vorum með en þeir eru raunin ekki pláss fyrir neitt í jólatri en það verður nokki kannski ekki eins margar í pakkar í ár og svona þetta er náttúrulega bara Æ, þetta er bara orðið svo eitthvað, þú veist, þetta er bara orðið meira stress en maður langar í, sko. Maður langar að njóta jólana en það er alltaf fylgir einhverjum sem baggi með því og ég nenn aldrei að senda eftir gjafir með það, þú veist, ekki með þann senda, þú veist, maður náttúrulega sæll, þú veist, hvað er að sællir að gefa en að þykja, já, ég veit vel. En hérna, ég held að sé bara komin í svona hugsunaháttinn, ég bara sé mína fjölskyldu hér og svo er það bara, svo núna ætlum bara að prúfa að senda kort, kostar ekki neitt að gera það og bara, þú veist, ekki, það er ekkert vesinn lengur. Það bara sína, þú veist, senda mynd af barninn og sína það að maður, hérna. Hugsa hann svona vel til aðra en svo bara taka þér róla hérna þrjú saman. Ég nenni ekki að gera þetta neitt flóknara. Svo er ég ekki að fara því, þú veist, við vorum einhvern daginn hérna, já, nú getum við fara að hlusta jólalög. Jú, ég er ekki hlusta einhver jólalög en ég finn ég er ekki þvingaður til þess. Og það er svona, er ekki kannski mikið að leita þessi að fara að hlusta jólalög. Náttúrulega þetta var svo hrikalegt í sínum tíma að byrja að hlusta jólalögu hann í október. Ég er svona nokkuð veginn losnaði við það en jólalögin byrja svona í nóvember hér eftir Halloween. Allt Halloween drastlið fyrir niður þá byrja allt jóladæmið. Og það er svona núna fyrst mér að það er allt í lægi núna spáði á jólunum og svona en það er bara einhvern veginn. Æ, ég veit ekki. Þetta er ekki lengur að sama. Það árið 2016 þá er nánast bara eiginlega héldum við ekki neinn jól, bara fórum manna til foreldra einhvernum að bara gerðum það sem þau vildu gera og gáðum gjafir en það var ekkert neitt formlegt eða neitt ekki neitt svolis en þú veit ég minnst ekki það því bara það sem minnst bara fínt að gera er að 2004 við svona legum við okkur að klæði fín föt og hlusta á einhver falleg lög og borða að koma mat og mér nokkra gjafir svo 2050 er ekki lengur neitt, þú veist, hann er ekki, snýst eiginlega ekki lengur jólin, hann er ammælisdagurinn að dóttur mínar þannig að það er bara orðið
bara strax eftir aðvendu eða strax komið inn í afmælistafur þá snýst þetta allt það og svo bara eftir það, það allt jóladrasl tekið niður inn í bænum eða þú veist, Japanir taka niður allt jóladót eftir 2005 að því þá komið því að fara að fagna Oshogatsu sem sé nýjársátið hérna Japan þannig að þeir er bara svona eru búin að klippa á jólandan þar sko en hérna og, veist, ég leifu þessu jólatreir svo sem að vera hann að þangað til 13 veist ekki það því en hérna, svona þetta öðruvísi ekki komið tími til að kíkja á hérna blessa síman ég nokkuð veist að stikki búin að vera núna fast í símanum og hefur ekki dottið út en hann var betra að kíkja til öryggis hvað gerðist? Bíll að kera hérna inn hvernig lágur bíllinn Það þá upptaka í gangi Ó. Ég get leift mér að kíkja á upptökuna meir en venjulega af því það léttara að kíkja á símann heldur sjálfan ég hélt að vera meira vesen en þetta léttara núna því núna þetta með ég setti þetta í öðru sig vasa núna sko það ekki búið að klippa á upptökuna sem betur fyrr Ég hugsa að ég ekki að vera með, ég er eiginlega að snúa við aftur sko og ég ætla ekki að vera með of langt hérna spjall í kvöld eða því ég ætla ekki að vera að labba of langt í burtu og vera með eitthvað of voðalega langt hérna podcast þetta á að vera í kringum klukkutíma og þetta má alveg vera aðeins minna en klukkutími ég líka svona vel hlusta á gæðin á þessari upptöku sem fyrst að því mig gruna þetta er Mér gruna að það heyrist mun herra en venjulega. Það einhver guðin að parka reyna hjólist þetta, ég heyri ógisla átt í því. Þetta spes. Ég spes. Já. Þannig að jólin eru svona, já. Nei, ég veit ekki, það bara einhvern veginn að Ég bara að hafa jólin eins einföld og hægtir og bara og mann langar einhvern að slappa af ég veit ekki hvað er en það er, þú veist, kannski það bara árið kannski bara árið búið að vera þú veist, eins og ég sagði fyrir utanleika sá er eiginlega ekki búið að vera neitt spennandi að gera þetta ekki neitt voðalega gaman en hérna en óþó Það vonandi last ári þegar bólusendingin byrjar Guð blessi bólusendinguna vonandi fer þetta lið þarna sem á móti bólusendinga bara deyja út hægt og rólega ég ætla nú ekki meina að fólki þetta deyja ég bara segja sá hugsunaháttur hverfi fyrir fullt og allt Ég veit ekki hvort ég sagt þetta að þóður. Það hérna eitt af því sem hérna Það hérna, en aftur að lenda því það einhverjum fyrir aftur mig og ekki sem betur fór frá. Þú veist, hérna fólk sem hefur hérna anti, hérna, fólki sem hefur á móti bólusendingu sem hefur bara komið staðrind, sagt sína, sagt að það staðrind að hérna að bólusendingar getur valdið hérna einhverju og eitthvað svoleiðis. Bara, þú veist, þetta bara náttúrulega fyrir uppspunni og ekkert annað en hérna ég bara hugsaði með mér sko jafnvel þótt að þetta sé alveg, þetta algjör ósannandi en jafnvel þótt að bólusin gæti valdi einhverju það var það samt þess verði að því það svo margt annað sem bólusin ekki stoppar það bara, þú veist þú veist að vega kostin og gallana þá eru kostin hérna, gallanir bólusendingu svo litli með af kostina það bara það er ekki umhugsunarvert sko og hérna svo náttúrulega á maður að skilda í eitthvað svona
það búið að reyna svolítið á hérna frjálshyggju hérna hugsunina í manni í svona pandemik í svona hérna miklum faraldri sko. Allt í henni er svona einstaklingshyggjan, svona frelsishyggjan, þú veist sem maður þykir svo vænt allt í henni bara kannum svona, veistu hvað, ég maður veit ekki svona, hvort það sé í gildi á sinni svona tíma. Ég geti verið að hafa alveg, veist, þetta geti verið alveg kolvitlust hjá mér, en maður er búinn að þurfti að hugsa margt svona, þú sér líka hvað þetta svo skrítin áhrif í Bandaríkjunum, sko. Af því það er náttúrulega bara, þeir náttúrulega alveg sko eru byggðir á því, sko, einstaklega þykjan frelsið og allt það, sko, ekki láta segja sig til og svona, en í svona aðstæðum þá er einhvern veginn bara, þá þarf það bara einhvern veginn að hendur sem ég reglunar að vissu liti, en það er líka hættulegt líka, sko. Þetta er rosalega flókið, ég veit ekki hver ég var að spá ég að fara að tala með það. Sko, oft er það þannig, maður svona hugsa með sjálfan sig með að það er svona margt sem maður langar að tjá sig en svo þegar ég sest niður og maður langar að fara að skrifa eitthvað á blað eða setja eitthvað niður á blað þar sem ég er búin að hugsa og svona að spá ég, þá bara einhvernig finnst mér það orðið of flókið að hugsa. Það kannski var einhver einföld hugsun í gangi. En svo erum leið og ég ætla að fara að útskýra það betur, að tjá mig eitthvað betur um það. Djöfulli maður. Það labbaði einhver hérna beint fyrir frá mig. Djöfull brann mér. Það er að kíkja niður á síman og fólki náttúrulega bara skiptir engu máli hvað ég er að gera. Það veit bara að koma sér burt sem fyrst. Sérstaklega frá mér, sérstaklega þessi gaurana sem var hlaupan í burtu. En hljóp svo aftur að mér eins og einhver Æ, ég var svo skrítið. Nefnum hvað ég ætlaði að segja? Já, þetta... Ég veit ekki hvað, mér finnst stundum heilin svíkja mig. Mér finnst ég alltaf að vera með einhverja hennar gáða hugsun eða mér finnst ég vera að hugsa hlutina svo mikið og svo þegar ég ætla að fara að koma það eitthvað út úr mér þá einhvern veginn... þá er ekki lengur eftir eða þú veist, það var ekki þessi... Þetta var ekki þessi flotta hugsun og ég hélt að ég var með í hílanum. Það er eitthvað með að tjá sig, sko. Ofan á það, sko, að geta náttúrulega að tala með réttu orðafáða. Skiptir nú komni. Fólk segir, á, þú tala þrjú tungumál. Ná, ég tala þrjú tungumál eins og fáviti. Ég hljóma eins og fáviti á íslensku og fáviti á ensku og fáviti á japansku. Þannig ég tel að, svona, ég myndi segja 33% á hverju tungumáli og þá tala ég raun bara eitt tungumál. Ég nú kannski ekki það slæmur en það er samt. Það er ánefa fólk sem tala betur en ég. Sem ég fyndi að mér langar að vera eitthvað að fara að tjá mig með einhvern svaklega fínan mikrofón og mér bara búið til hérna hlaðvarp og þetta snýst allt samskipti og hérna tjá sig og svona og svo finnst mér bara að ég vera ekkert góður í því. Já, ég veit ekki, kannski er ekki nógu hreinskil, eða þú veist, ég er kannski hreinskilin að sjá mig núna en kannski er ekki nógu hreinskil, eða ég veit ekki. Ég kannski vil ekki fara að tala um einhver fólagsluti núna. Og þó. Á svona árið þá þarf maður að líta í sinni einn barm og svona endur hugsa hlutina. Það er þegar náttúrulega allt búið að breytast í kringum hann. Það er meðal, ég meina, já. En ég meina það er eitthvað sem fekk mig út í að fara hann út að labba. Ég minna lánamálin, náttúrulega, en svo bara líka allt annað sem var í gangi, svona. Ég þarf eiginlega að fara út að tjá mig, ég þarf eiginlega að fara að gera eitthvað. Viðst, ég vera fastur í einhverju sama... Hvað maður að segja?
Það alltaf hana, sami dagurinn, Groundhog Day. Man langar ekki vera Man langar ekki endurtaka sér. Það er eitthvað óhugnalegt við það, finnst mér. Ég veit ekki hvað það. Það svona, mér vantar eitthvað svona fjölbreytni, mér langar að breyta til, það þess vegna sem finnst mér alltaf að vera að byrja upp einhverju nýju. Ég ætla að svona, herðu, nú ætla ég að fara að spila hérna einhverja tölvuleiki og fara að tala þá. Herðu, ég ætla að fara hérna að horfa hérna einhver þátt og ætla að fá alltaf til þess að vera með mér. Herðu, ég ætla að fara að taka fyrir hérna skets og allt í, það er alltaf eitthvað svona, þetta er alltaf eitthvað að ég er að finna mér eitthvað nýtt að gera. En svo þessi hrættur að hafa ekki einhver tilgang. Þetta með því bara djúpasta sem ég talaði hinga til. Vá. Wow. Ég held ekki, ég myndi fara að það, fara að tala með einhverja fóna hluti nú. Þetta svona. Ætla enn eina ferðin enn að kíkja á símann. Að því þetta ég er að gera þetta í fyrsta sinn. So far so good. Nei, ég má ekki tala á ennsku og íslenska podcastinu, hvað er að þér? Ég afsaka fyrir það, þetta að vera íslensku. Þetta er þátturinn út að labba, þetta er ekki Out for a Walk eða Sambo sem er japanski þátturinn. Djöfusti sáðar í móturinn. Það verður mjög gaman að hlusta þessu upptöku bara til að sjá hvort það. Mér finnst þess að ég sé að heyra allt of hátt í hlutunum í kringum mig meðað við áður fyrr. Kannski bara heyrist meira í gegnum símann, eða þú veist hérna, með hérna, sem sé, mikrofóni tengdað við símann, heldurinn venjulega. Hvað hljóður þetta? Já, hann einhverja reiðhjólu að hlusta tónlist. Þú var ég ruglaður honum að það byrja með tónlist allt inni fyrir aftan mig. Þetta er spes. Já, mér finnst ég taka eldi hlutunum með eitthvað í kringum mér mun herra í mennum. Hérist mun herra í þeim. Er ekki rétt stilling á mæknum annars? Jú, það er rétt. Ef ég væri með hintakkan í gangi, þá mútið ég heyra starfna að framan og aftan. En með venjulega stillingunni þá heyrist það vel að framan en voða lítið fyrir aftan. Tvær stillingar, innan framan og svo 360 stilling. Jó. Það er svolítið spes að ég farið fór að tala svona og buskátt hlutið það. Það kannski, það búir svolítið síðan, ég tók upp senast svona podcast og senast var bara mikil reiði á japanska podcastinu, ég talaði það. Þar áður ég man ekki einu sinni hvað ég gerði á senast enska podcastinu, það er okkur bara eitthvað fíblaði þetta. En hérna, það búir svolítið langt síðan að gera þetta á íslensku. Ég er alltaf að bíða eftir því að hérna gráa svæðið fyrir að gera grína mér aftur. Það sem þeir voru að gera í að spila hérna einn hérna hlaðvarpsáttinn mín. Ég býð eftir því að fá að heyri gráðasæðin eftir. Það vonandi gerist einhvern sem hljóðlega. Ég náttúrulega hef verið gestur á því podcastu og á því hlaðvarpið. Það verið gaman að mæta eftir á það einhvern tímann. Það kemur bara ljós. Fekk nú hérna stjórnenda þáttirann Spjarnafrið, hann tók þátt með mér í einum What's This hætti, við tólum 12 Monkeys myndina, mjög góð, þetta er ekki líka, ég fílaði hana, hún myndi mér rosalega mikið á hérna, Tenet, sem er bara mynd sem ég finnst, mér finnst hún æðislega og það er fólk ennþá að tala hvað hún er ekki góð og bara, ég ætla ekki að fara að tala með þetta aftur, þetta er bara, djús, fámöldaskapur. Já, það var það sem ég var að tala með seinasta enska podcastinu. Ég trúði ekki hvað, bara það var einhver að gefa því skyn að þetta væri jafnvel lélmynd og hérna Rise of Skywalker að þessi. Bara ekki sens. Það er bara ekki sens.
þú ert eitthvað kolruglaður og heldur það. Það einhver náungi á netinu. Náungar á netinu eða veist, þetta fólk hana sem bara heldur að það við sem við bara alvitar og geta sagt hvað sem vilja. Og alltaf séð einhver aflýðingar. Æ. En það að maður þegar að vissleiti ég að tala við sjálfum mig. Ég var oft farið hann og þetta Twitter dæmi, ég byrjaði mjög seint í því, sko. Miðað við aðra. Og það rosalega fyndið hvað allt í maður verið svona. Maður þarf að fara að svara hinum og þessum á þess að, þú veist. Maður þarf ekki að gera það, þú veist. En maður finnur allt í hann, ég þarf að svara þessu, þetta er ekki rétt, ég þarf að svara þessu. Hann er að hafa rangt fyrir. Okkur ekki bara ég, hætt að spá í þessu maður. Það eina sem ég reyna að kommenta og að læka, það bara ég held að sé aðalega bara í kringum leikvirslið. Það var rosalega gaman þegar unnu titilin. Bara hérna blindfullur og fór á Twitter og bara senda myndbund af mér hérna fagnandi og tók ljósmynd á ískökunni og kefti og stól Lakers menn á því. Það var gaman. Eina skemmtilega við þetta ár. Þetta er svona. Má getur á engungu vonast þessi því að það verið betra næst það ár heldur en þetta ár. Þessi 21. Þá förum við upp. Rísum upp út úr þessu. Með betri tímar. Það það sem Tom Hanks sagði. Þetta mun líða. This soon shall pass. Þetta mun líða frá. Hérðu, er það hundurinn? Ég að fara nálgast heim með þið sko. Þannig ef ég að fullu tala við sjálfum með þá fyrir kannski hundurinn að væla. Mér finnst ég heyra í hundinum. Það kemur að ljós. Ég komið nála túsinu og það kannski heyrist vel í honum. Nýtt húsnaði henni í götunni. Þetta var ekki hérna fyrir áriðstíðan held ég. Þetta var ég gaman að vera með nýtt húsnaði. Hvað þá í kringum jólin. Þá fyrst myndum að fagna held ég mér, heldur betur. Jólum nýju húsnaði, stærra húsnaði, þá fyrst maður, þá fyrst held ég að kemur rosalegt jólaskap. Það kemur ljós. En ég veit ekki, sko, jafnvel þótt að ég sé að lenda í miklum vissinu með húsnaðislánum svona hér. Ég held ég fann það bara daginn þegar ég var að hérna spjalla við systir mína, ég held ég fann það bara, ég sagði bara ég er aldrei að fara að koma aftur til Íslands. Það skip er bara farið. Ég er að nota enska tilvitninu. That ship has sailed. Það er kannski sem er íslengi, ég veit ekki. Ég nei, það er bara sákabli í lífinu bara búin. Ég ólst upp á Íslandi. Og mun ávallt vera Íslendingur. En það er ekki lengur partur á líf minni. Ég er aldrei að fara aftur heim til Íslands. Aldrei. Ég mun aldrei flytja aftur heim. Ég mun aldrei stunda atvinnu heima. Ég mun aldrei fara í eitthvað nám á Íslandi. Ég er aldrei að fara að koma aftur til Íslands. Og ég er nokkuð viss um það. Á þeim skemmtilegum nótum. Þeim skemmtilegum lokapunkti að segja eitthvað svona. Æ, þetta er búið að vera mjög spes hlaðvarp.
Það er bara það. Þetta var sem sé fjórið þáttur á úti að labba. Ég tíu að leiðin ringstu og þið búin að vera hluta á The JLR Podcast Network. Og ég vona þið ég vona þið verið ennþá til ég að hlusta á þættir og býði bara spennt eftir næsta þætti. Það er að segja mig þetta gott þetta. Bless, bless.